Head televaatajad, raadiokuulajad, head ajakirjanikud, alustame oma keskpäevase briefinguga. Täna räägib meile olukorrast, hetkeolukorrast ja testimisest Terviseameti kriisistaabi juht Ragnar Vaiknemets. Kaitseliidu panusest kriisilahendusse räägib Kaitseliidu juht brigaadikindral Riho Ühtegi. Ning ettevõtlustoetustest ja meetmetest räägib Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumi asekantsler Viljar Lubi. Aga kõigepealt on sõna Ragnar Vaiknemetsal. Palun. Tere päevas minu poolt. Täna soovin rääkida teile COVID-19-ga seotud statistikast ning tervisespordist nakkusohtlikkuse ajal. Kuid esiteks siis statistikast. Viimase ööpäeva jooksul analüüsiti Eestis 1677 COVID-19 viirustesti, millest 0,5% ehk siis 9 osutusid positiivseks. Kokku on Eestis tänaseks tehtud 51188 testi, nendest 1666 ehk 3,3% osutusid positiivseks. Rahvastikuregistri andmetele tuginedes tuli ööpäevaga juurde kaks uut koronaviirus juhtu Harjumaal, Pärnumaal ja Tartumaal. Üks positiivne testi tulemus tuli Ida-Virumaal, Saaremaal ja Valgamaal. 29. aprilli hommikuse seisuga vajab Eestis uue koronaviirust tõttu haiglaravi 89 inimest, neist 10 on juhitav lingimasel. Võrdluseks eilsega oli 91. Haiglatest on välja kirjutatud 236 inimest ja viimase ööpäeva jooksul uutest COVID-19 surmajuhtudest ei ole teatatud. Hetkel on Eestis surnud kokku 50 inimest COVID-19 haigusesse. Siin kohal on paslik veel kord tuletada meelde, et Terviseamet kutsub üles koos valitsusega järgima neid reeglid, mis on hetkel kehtestatud. Palju on juttu piirangutest ja piirangute leevendamisest ja vaheetappidele niimoodi üleminekust, et siin kohal tuleb järgida neid vaheetappi reeglid täpselt sama piinlikult, nagu oli nakkusohtliku kõrghetkel, olid ranged piirangud 2+2, kätehügieen ja palju neist jäävad püsima ka peale piirangute leevendamist. Minnes edasi, siis piirangute leevendamise hoos peaks rääkima natukene ka vabasõus viibimisest. Ilmselgetel põhjustel, kus kevad tuleb jõuliselt peale, suubuvad inimesed rohkem välja ja see on normaalne nähtus ja seda ei saa kuidagi otseselt nii-öelda piirata. Kuid, mida Terviseamet kindlasti teeb, on siis koputab õlale, pidades silmas just nakkusohtlikkuse piirangud ja nakkusohtlikkuse hetke, mis meil on hetkel langustrendis ja see langustrend on jätkuv, kuid sellest hoolimata ei ole see oht kuhugi veel ära kadunud täielikult. Liikumine on oluline vaimse ja füüsilise tervise heaolu tunnus ja selle meede ja selle nii-öelda kinnipidamisest pean ka mina kõrges auses, et tulles toimes sellise pingelise olukorraga nagu praegu veedama palju aega värskes õhus, kus ma treenin pidevalt oma vaimu, oma keha, et olla ja tulla paremini toime nii viiruspuhangutega praegusel hetkel kui ka üleüldse töökoormusega. Et see on abistav meede, mida ma soovitan ka kõigil teistel inimestel seda teha. Aga kuidas seda teha nakkusohtlikul ajal, et tulla toime siis selliselt, et me ise jääksime terveks ja me ei nakataks ka teisi. Et siin kohal oleme siis välja töötamas erinevad juhised ja need juhised on sellised lihtsad meetmed, mida rakendada enda keskis ja levitada. Üks kõige põhilisem ja selline talupoja mõistusega kaasavõetav sõnum on see, et kui tunnete, et olete haige, siis püsige kodus. See on endiselt kõigi meie ühine sõnum, et kui te tunnete, et mingid haigustunnused on juba ilmnemas, täna tunnete, et ei ole päris mina ise, nina on veidi vesine, siis ei ole mõtet välja minna. Ei ole mõtet isegi siis, kui ma mõtlen, et ma ei puutu ju kellegi kokku, vaid lähtuda sellest mõttest, et ma hoian enda tervist, andas enda kehale jõudu ja aega välja tulla sellest nii-öelda võib-olla nõrgestatud hetkest ja sellega minimaliseerida ka ohtu, et ma nakatama teisi. Teiseks võib olla olukordasi, kus me oleme asümptomaatilised. See on õhkõrn võimalus, aga see võimalus on alati olemas. Ja samuti me teame, et paar päeva enne haigustunnuste ilmenemist võime olla juba mõnevõrra nakkusohtlikud. See tähendab seda, et kui me
sellest hoolimata , et meil ei ole veel haigustunnused ilmnenud või need ei ilmnegi täiesti määral või nad on nõrgad , et me ei saa aru sellest , me liigume välja treenima , siis me peaksime mõtlema selle peale , et sotsiaalne distantseerumine kohaldub ka siinjuures . sotsiaaldistantseerumise juures , kus me oleme rääkinud 2+2 reeglist , et see on normtingimustes , tavatingimustes . kui me tegeleme spordialadega , kus me tarbime hapnikku suures koguses , ehk siis me hingame intensiivsemalt ja seetõttu me hingame ka välja intensiivsemalt , me levitame siis ka võimalikke viirusosakesi kaugemale . et kui keegi kuskil on kuskil 2 meetri piires , siis on võimalus , et kui see inimene on haigustunne , selliste haigustunnustega , mis ei ole veel ilmnenud täies määras või ta on asümptomaatiline , et siis ta on potentsiaalselt nakkusohtlik sellele inimesele ka , kes piirdub natuke 2 meetri raadiuses või on selle natukene väljaspool . ja sellest tulenevalt siis sportimisel tuleks samuti minimeerida kontakte . ei tasu minna üle sellisele meetodile , kus me siis hommikul treenime ühe sõbraga , lõuna aeg teisega ja õhtul kolmandaga . et mõistlik oleks siis piirduda oma perekeskis või siis kindla treeningpartneritega . samuti tuleks minimiseerida kontakte . et sellest tulenevalt on siis mõned spordialad sellise kõrgema riskiga , nagu näiteks kontaktspordid , nagu näiteks maadlus , et mõistlik on praegusel ajaperioodil see treening kaugemas tulevikku edasi lükata , kus siis saame juba väita , et see nakkusohtlikkuse trend on oluliselt langenud ja on peaaegu ära kadunud . kui see on vältimatu , siis kindla treeningpartneritega , mitte neid väga tihti vahetada . ja välitreeninguteks soovitan valida selline rahulik aeg ja koht . ei tasu kinni jääda rutiini , praegult on ideaalne võimalus uusi radu , uusi kohti leida ja lähtuda jällegi sellisest heast talupojamõistusest , et kui me liigume kuskil välitreeningu kohta ja me näeme , et seal on palju inimesi , palju autosid on juba parklas , meil ei ole mõtet sinna minna , valime teise koha . hea võimalus leida uusi kohti on siis RMK koduleht või siis on terviseradade veebileht , Eesti terviseradade veebileht , seal leiab häid nii-öelda kohti ja vihjeid , kuhu minna , kuhu suunduda . ja palju on räägitud viimasel ajal ka siis maski kandmisest , maski kandmine kui sotsiaalne norm . et kui vaadata seda tervisespordi vaatepunktist , siis peame jällegi tuletama meelde , et hoolimata sellest , et maski kandmine võib anda abimeetmena eelise ühistranspordides , avalikus kohtades , kinnistes ruumides , kus siis on palju inimesi , võib-olla halb ventileeritus , siis vabas värskes õhus , kus me treenime kindla treeningpartneriga või siis veelgi parem üksi , mõistlik on , et me ei kanna neid maske . Maske selles mõttes , et keha vajab treenimise ajal piisavalt palju hapnikku , et toime tulla selle pingutusega ja maski kandmine vähendab selle hapniku õhuvoolu ja me võime sellest puudust tunda . siinkohal tuletan meelde , et ka sportimisel on kätehügieen ja köhaetikett omal kohal . kätehügieen selles mõttes , et ilmselgelt ei ole võimalik välitreeningutel käsi pesta . mõistlik on siinkohal kanda kaasaskantavad desinfitseerimisvahendid ja mina pean veelgi mõistlikumaks enesedistsipliini ja teadlikkuse tõstmist . teadlikkuse tõstmist sellele meie eesmärgil , et kui me katsume näiteks välijõusaalis midagi , mingeid treeningseadmeid , siis me jälgime ennast , et me ei puudutaks oma näopiirkonda , selle tõttu vähendame oluliselt seda nakatumisohtu . ja välitreeningutest rääkides korraks veel , siis palju on räägitud , kui palju on palju , ehk siis kui palju te inimestega koos , kas 2 või 3 või 4 , et me oleme hetkel kommunikeerinud välja , et selline 10-liikmeline grupp praegusel ajahetkel võiks piirduda , et kuni 10 , ka seal pidada kinni sellistest sotsiaalsest distantseerumismeetmetest , kus me ei ole siis väga lähestikku omadega , et tuleks toime sellega , et kui isegi on kindlad treeningpartnerid ja näiteks õhk-kõrn võimalused , et keegi on seal asümptomaatiline , ikka siis oleks see nakatumisoht minimaalseks viidud . aitäh teile ! aitäh ja nüüd on sõna Kaitseliidu juhil brigaadikindral Riho Lühtegil , kes räägib natuke Kaitseliidu rollist koroonaviiruse vastu võitlemisel . palun ! ma tänan ! Tere päevast ! Kaitseliit on olnud tõesti kaasatud erinevatesse tegevustesse üsna esimestes päevas peale , kui koroonaviiruse tõkestamiseks ja tõrjumiseks on siis meetmeid kasutusele võetud . on üsna loogiline , et riik kasutab ka kaitsevaldkonna teenuseid sellistes olukordades ,
kuna kaitsevaldkond on erinevateks kriisideks ja eriolukordadeks kõige paremini ettevalmistunud valdkond üldse. Alati siis sellest, et meil on tavaliselt suhteliselt suur varu erinevaid vajalikke vahendeid, kuni siis selline välja, et tõesti nii nagu kõik teavad, juhu kaitsevägi saatis ka välja oma välihospitali Saaremaale. Kaitseliit on olnud kaasatud päris suurel hulgal. Meil on keskmiselt väljas päevas 125-126 inimest ja valmiduses on teine sama suur number, mis tähendab seda, et tänaseks on meil siis erinevatest ülesannetest läbi käinud üle 1300 inimese. Oleme kokku siis teinud üle 45 000 tunni teenistust ja oleme siis kaasatud olnud väga erinevates valdkondades. Terviseamet oli esimene, kes meile ametiabitaotluse esitas 10. märtsil ja toona siis põhiliselt kaasati siis meie mehed ja naised lennujaamadesse, bussijaamadesse, teistesse sellisesse transportisõlmedesse, kus me siis peamiselt tegime teavitustööd. 12. saime siis ametiabitaotluse politsei- ja piirivalveametilt ja põhiliselt keskendusse siis juba nüüd piiride ja ka saarte läbipääsude kontrollimiseks. Edasi siis laienes ka terviseameti ametiabitaotlused laienesid veel abile siis hospitalide, vabandust, haiglate toetamisel ja erinevate nende mobiilsete testimispunktide toetamiseks. Häirekeskus palus meilt abi, kus siis meie naiskodukaitse liikmed toetavad siis neid kriisitelefone ja nii edasi, et on ka riigikansel ei palunud meilt abi. Ja sealt need numbrid siis sellised päris suured tulevad. Ma arvan, et see on päris hea näide sellest, et Kaitseliit, seal hulgas siis naiskodukaitse kui üks osa Kaitseliidust on, näitab, kui laiapõhjaline tegelikult riigikaitse olla võib ja Kaitseliit olles siis vabatahtlik organisatsioon on suuteline väga erinevates valdkondades riiki toetama kriisis ja keerulistes situatsioonides. Jah, et paraku sel perioodil meie väljaõppe, mis on Kaitseliidu põhitegevus tavaliselt, on küll vähenenud, oluliselt vähenenud. Me oleme läbi viinud ainult väljaõppe, et nii palju kui on vajalik olnud siis nende toetustegevuste jaoks. Kuid aktiivsus on olnud väga suur, osalemaks siis nendel erinevatel operatsioonidel. Ja meil ei ole kunagi on probleeme sellega, et kui on uus taotlus tulnud, et seda ei suudaks rahuldada. Suur hulk kaitseliitlasi on käinud ka täiesti vabatahtlikult kohalike omavalitsuste juures abiks. Ja eriti tahaksin ikkagi esitada just nimelt naisi. Nimelt umbes neljandik kogu tegevusest, mida siis Kaitseliit on abina pakkunud, on olnud siis läbi naiste kätte tehtud. Et naiskodukaitse on olnud äärmiselt aktiivne sel perioodil. Naiskodukaitse app ole valmis, on muutunud rahvaseas väga populaarseks ja suurepäraseks infojagamise kohaks ning naised panustavad, nagu ma ütlesin, täiesti erinevates valdkondades. Ma usun, et see on meil väga tõsine hea õppetund olnud sellest, kuidas on võimalik neid vahendeid, mis on riigile antud siis küll riigikaitse jaoks, siis rakendada ka sellistel puhkudel teistes sfäärides ja teist kriidise lahendamiseks. Aitäh! Ja nüüd on sõna Majanduskommunikatsiooniministeeriumi majandusarengu asekantseril Viljar Lubil, kes räägib ettevõtlusmeetmetest ja toetustest. Palun! Tere päevast! Et majanduses on endiselt olukord ärev arusaadavalt. Kui me vaatame majandusnäitajad, siis kõik olulisem majandusnäitaja kindlasti peaks olema ja on tööpuuduse näitaja. Et tööpuudus kahetsusväärselt endiselt kasvab, aga õnneks saab öelda, et see kasvab aeglasemalt, kui me oleksime kartnud. Nii et tööpuuduse kasv hetkel on suurusjärgus selline, et see on umbes 1700 inimest oli viimasel nädalal
ja registreeritud tööpuudus on hetkeseisuga 7,4%. Aga kui panna see nii-öelda laiemasse konteksti ja mõelda, mis on oli tööpuudus viimase suure kriisi ajal 2008-2010, siis kõrg hetk saabus 2010 aasta esimeses kvartalis, kui tööpuudus oli 19,5%. Nii et tegelikult kui 7,4% hetkel näitab, et majanduse tervis on endiselt veel hea kriisile vaatamata ja me proovime seda hoida. Et töötukassa meetmele, mis hoiab siis inimesi tööl või aitab siis kompenseerida seda töötasu, on alates eriolukorra kehtestamisest taotlenud umbes 32 000 töötajale. Samal ajal on tööpuudus kasvanud 11 000 inimese võrra. Nii et see proportsioonid näitavad ka, et tegelikult see töötukassa meede on turul olnud vajalik, see on hästi vastu võetud ja see aitab hoida tööpuuduse kasvu kontrolli all. Ja arv seda, et tegelikult töötukassa selleks toetuseks määratud summast on ära kasutatud hetkel veel suhteliselt väike osa, nii et meil on veel suhteliselt palju reservi selleks, et oluliselt rohkem ettevõtjaid aidata. Majanduse seisukohast on äärmiselt positiivne see, et on hakatud leevendusi tooma liikumispiirangutesse juba sellel nädalal, nii et need täiendavad leevendused kindlasti aitavad olulisel määral majanduse elavnemisele kaasa ja toovad seda vajaliku värsket õhku, mis majandus väga vajab. Oleme valitsusel annud ka omapoolsed soovitused, mis leevendustel on suurem majandusmõju, millel on väiksem majandusmõju. See on selge, et mõni leevendusel on majanduse arengule suurem mõju, on lihtsalt näitena võibolla, et haridusasutuste avamine või kaubanduskeskuste avamine on kindlasti väga palju suurema mõjuga majandusele kui näiteks tervisepoolti radade avamine. Et majanduseisukohalt oleks need kindlasti eelisatult ja nendega saab siis otsust tegemisele tõenäoliselt arvestada ka. Aga loomulikult eks viroloogid peavad ütlema, et missugune on see viiruse levik nende otsuste puhul. Seetõttu väga oluline, mida me teeme, mis järjekorras, et majanduse seisukohalt turism terve sektorina kõik teame, kukkus sellesse lohku esimesena täiel määral terve sektor, samamoodi väikesed ettevõtted, kellel puudub vajalik puhver, et paar-kolm kuud kriis üle elada, nii et ka riigipoolse toetusmeetmete puhul me oleme kindlasti pannud suurema fookuse just nendele kahele segmendile. EAS-i kaks toetusmeedet said sellel esmaspäeval üleeile, said heakskiidu ja need on siis sellel nädalal ka ettevõtetele kättesaadavad. Väikeettevõtetele, oleneb sellest, mis sektoris töötad või tegutsed, on võimalus siis saada toetust ja turismiettevõtetele tervesse sektoris on seda toetus võimalik saada, et kui tuua üks näide ka, siis näiteks kui suure jaanis on toitlusettevõte, kelle kuine käive tavaliselt on 5000 eurot, aga nüüd on see kriisi mõjul kukkunud vähemalt 40%, see on võimalik minna EAS-i kaudu taotleda selle toetust ja see toetuse suurus on ära seotud siis eelmisel aastal maksud tööjumaksudega. Et me kindlasti jälgime seda, et kui palju on inimesi hõivatud nendes konkreetses ettevõttes ja siis saab vastavalt toetada ka. Et toetusmeetmed on turismi puhul näiteks võetud sellisena, et aitakse tervel sektoril see kriis võimalikult hästi üle elada ja veel olulisem on, et nende taas stardipositsioon kriisi lõppedes uuesti oma tegevust taastada oleks maksimaalne. Otsetoetus raha loomulikult ei ole kunagi liiga palju ja me peame vaatama, mis on täiendavad võimalused, mis me teha saame. Et teine täiendus on KredExi meetmed. Et KredExi puhul selle nädala samamoodi. KredEx avab uued teenused mikro- ja turismiettevõtetele eelkõige ja nende puhul on siis oluline see, et erinevalt tavameetmetest me pakume nendele sektorile teenust, kus intressi me subsideerime 50% ulatuses esimesel aastal ja ka maksupuhkus on oluliselt pikem, nii et näiteks turismiettevõtete puhul sellel aastal ei pea laenu võtnud, et turismiettevõtte ühtegi senti KredExile või pankadele tagasi maksma. Et kindlasti on äärmiselt oluline ja olete kindlasti ka kuulnud, et sellel nädalal valitsus kiitis heaks ka põhimõtted, et mis tingimustele, kuidas saab aidata väga suuri ettevõtteid. Et Tallink on tõesti esitanud KredExile ka laenutaotluse. Me selle laenutaotlusega praegu siis räägime läbi tingimusi et ja siis saab vaadata, et mis kuules tingimustel see laenuleping saab sõlmitud. Ma tahaks kindlasti rõhutada, et see ei tähenda, et lõpuks kindlasti sõlmitud peab saama. Sellepärast, et riigi võimalus võiks olla kõige viimane võimalus. Et kõige me soovime, et eraturg toimiks laitmatult ise ja kui pangad või teised krediidiasutused on valmis laenu andma, siis riik ei pea sinna tulema.
sama on ka võimalik riigiosaluste võtmisest. Et riigiosaluste võtmine on igal ettevõttele äärmiselt kallis instrument, nii et ma arvan, et iga ettevõtte esmalt tab laenu saada, selle asemel, et kutsuda riik osanikuks. Aga need põhimõtteliselt kokku lepitud, mis alusel teha. Ja viimase asjana, kõige olulisem, mis majandus üldse saab olla, eriti Eesti majanduses, on, et välisturud saaks võimalikult kiiresti avatud. Ja eelmisel nädalal siis sai kokku kutsutud ka töögrupp ministeriumite vaheline, mis siis räägib läbi teiste riikidega koordineeritud turgude avamine. Need on see turgude avamine kiiresti meie lähipiirikonnas on äärmiselt oluline. Aitäh! Aitäh! Palun küsimusi! Grete Palgi Delfist. Küsimus Terviseametile. Statistikamet teatas täna, et nad hakkavad iga nädal avaldama statistikat surmade kohta. Kas siis koronaviiruse tõttu on mingisuguste surmade arv tõusnud, langenud või miks see on vajalik? Statistikamet on riiklik asutus statistikalal ja kindlasti on nende toetus sellel antud teemal väga oluline ja nende nagu abistamine meie suunas on igati tervitada nähtus. Liik suremus, ehk siis me räägime, kas COVID-19 tõttu on suremus tõusnud tavapärast rohkem, meie andmetel ei ole. Aitäh, on veel küsimusi? Härra Lubile, Loora Elisabeth Lomp Postimeest ja te ütlesite, et töötukassa meetmel on veel, ütleme siis, varu. Kui mitmeks kuuks seda varu on? Ajalis mõttes on seda raske öelda. Mahulis mõttes või nii öelda, et viimase info või viimaste andmetel, mis meil on, et töötukassa on välja maksnud toetusi summas 25 miljonit eurot. Ja selle toetusmeetmeks eraldati 250 miljonit eurot. Et miks ma ütlen ajaliselt väga raske öelda on ka see, et arusaadavalt, et mida rohkem kriis venib, seda rohkem ettevõtet satub raskustesse ja neil on vaja täiendavat toetust. Nii et see, et hetkel on seda võibolla vähe küsitud, ei tähenda, et see järgmisel 2-3 nädalaga suure hüppeliselt ei kasvaks. Et ajaliselt raske öelda, aga rahaline puhver on kindlasti praegu olemas. Aitäh. On küsimus ka onlineist. Aleksander Kriukov ERR-ist küsimus Viljar Lubile. Mis seisus on Tallinkile antava likviidsuslaenu lepingu koostamine ja mis tingimusi see sisaldab? Aitäh, nagu ma ennist ütlesin, siis taotlus tuli KredExisse. KredEx on siis asutus, kes riigi nimel saab laenu anda. KredEx praegu siis räägib Tallinkiga läbi, mis võiks olla need laenu tingimused, mis on see soovitud summa, mis on pakutavad tagatised Tallinki poolt ja vastavalt sellele kujuneb siis ka kogu leping ja selle tingimused. Mis ka valitsus kokku lepiti, on see, et suurte ettevõtete puhul jah, riik tagab võimaluse, et ka riigi poolt saab likviidsusabi ja suuremad laene, aga kõik summad, mis on rohkem 10 miljonit eurot, lähevad valitsuse lõplikuks heakskiiduks. Nii et kui KredEx koos Tallinkiga selle laenu lepingu läbi räägib, siis me suuname selle valitsusse otsustamiseks. Aitäh! Taas Grete Palgi Delfist. Ei saanud Terviseametilt päris täpselt vastust, et kas koronaviiruse tõttu on kaudselt mingisuguste teiste surmade arv tõusnud või langenud. Näiteks inimesed viibivad kodus, kodus juhtub teadupärast palju õnnetusi. Kas ma saan õigest aru, et ei küsi praegu, kas COVID-19 suremus mõjutab liigsuremust või te räägite, et kas muud juhtumid on tõusnud selle tõttu? Täpselt, kas eriolukorra tõttu on mingisugused surmajuhtumid sagenenud või harvenenud? Ma saan hetkel toetuda kiirabi nii-öelda kutsete statistikale, mis siis ehedalt näitab seda ära, kas inimestel kodudes on juhtunud rohkem nii-öelda või noh, statistiliselt on tõusnud mingi õnnetuste arv ja hetkel teame öelda, et kiirabi kutsete arv ei ole märkimisväärselt tõusnud, ta on püsib suhteliselt sellisel norm tasemel. Tagantjärele tuleks kindlasti hinnata, kas siis mingite teatud õnnetuste lõikes on siis kasvanud, nagu näiteks ongi kodused õnnetused ja seal juurde kuuluvad. Et see on selline kindlasti tagantjärele nii-öelda retrospektiivselt vaadatav ja hinnatav. Aga praegult, nagu ma saan öelda, et meile tead olevat selline liigsuremus ei ole COVID-19 tõusnud ja kiirabi statistikale toetudes saame samuti öelda, et see ei ole nagu märkimisväärselt tõusnud.
härra Lubile Postimehest , et KredEx avab uued meetmed sellel nädalal . Ja kui nüüd turismifirma pöördub siis KredExi poole , kuidas vaadatakse üle , et aasta pärast siis ütleme pankrotti ei lähe , et ta on tõesti seda raha siis väärt ? Kindlasti me ei saa välistada seda , et ettevõte läheb pankrotti , meil on tegemist kriisiga , et see ongi , et kui eraturg ei toimi ja KredEx peab appi tulema , siis KredEx kindlasti vaatab laiemat vaadet . et kui seni oli KredExile selgelt antud ülesanne , et KredEx peab iga aasta otsa-otsa kokku tulema , siis selle kriisi valguses on ka valitsuse poolt KredExile antud ülesanne , et tingimata ei pea otsa-otsa kokku tulema , vaid et võimalikult palju ettevõtteid aitama  nii et kui me neid laenusid anname , siis me ka teame , et tegelikult oodatav kahjusus on kindlasti palju kõrgem kui tavatingimustes . nii et me oleme sellega arvestanud ka , et osa laenusid tõenäoliselt läheb hapuks , osa ettevõtted tõenäoliselt peab lõpetama tegevuse . aga meie eesmärk on , et võimalikult paljud siiski saaksid oma tegevust jätkata . et meie lootus on , et kui see kriis lõpeb , siis alustada siseturismi propageerimisest , me turismiettevõtted siiski saavad uuesti jalad alla  nii et see , mis me hetkel teha saame , on see , et kuna tõesti , et turismisektori puhul tõenäoliselt turu taastumine võtab kauem aega kui paljudes teistes sektorites , et me ei saa tavatingimuses neile laenu anda , et seetõttu me anname turust odavamat laenu , nii et tegelikult KredEx on juba muutunud pankadel konkurendiks . et kui siiamaani me üritasime olla pankadele partneriks , siis vähemalt osades segmentides me muutume pankadele konkurendiks ja anname odavamalt kui pangad . kas on veel küsimusi ? taas küsimus Delfis Terviseameti esindajale . teadupäraselt on koroonaviirusel mitu erinevat tüve . kas on selgunud , mis mutatsioonid Eestis on ja kas Eestis on mingisugune muteerumine toimunud ? meile hetketeabe järgi ei ole mingeid mutatsioone erinevaid , mis siis tulenevad selle viiruse nagu nii-öelda levikust . ja ma usun , et sellele annab väga hea vastuse teadus nii-öelda teadusuuringud , mis järgnevad kindlasti sellele nii-öelda epideemiale , et seroepidemioloogiline uuring , mis siis viiakse läbi Eestis Tartu Ülikooli teadlaste poolt , ma usun , et seal on ka siis üks versioon sellest võiks olla , et hakatakse uurima ka siis , kas on mingi mutatsioon toimunud või mitte , aga meile hetkel teadaolevalt ei ole . Kas on veel küsimusi ? On küll. Minu küsimus Terviseametile , et lapsed ei nakatu . Seda on öeldud eelmisel nädalal , üle-eelmisel nädalal ja sooviksingi teada nüüd siis selle Ida-Viru juhtumi kohta , et Terviseamet on kindlasti puurinud , mis ja kuidas lapsed nakatusid , kas nad annavad seda ka edasi , ütleme , et kui on kellelgi laps , on lasteaias saanud nakkuse , läheb poodi , puudutab seal midagi . Kas see noh , kas ta jagab seda , ütleme nii ? Teie küsimus on täiesti õigustatud ja teie mure on tuntav , et meil on ka see samuti nii-öelda kuum teema , et kas siis noored on nakkusekandjad , et me teame , et kui nad ongi , et siis nad põevad seda väga kergelt läbi , ehk siis annab märku just sellest , et me ei tea , kas või noh , inimene ise ei saa aru , et kas ta on nakkusohtlik või ei ole , sest ta põeb seda nii kergelt läbi , et üks hetk ta võib öelda , et tal justkui on halb olla , aga see ei anna piisavalt tunnustust sellele , et ta läheks kohe siis kuskile testima ja selle tõttu me ei oska ka öelda , kas ta on siis nakatunud või ei ole , sest et teave puudub  me ei julge Terviseametis küll hetkel veel välja öelda seda , et laps ei ole nii-öelda nakkusekandja ehk siis viirusele . ma usun , et nii nagu inimene , kus me räägime kätehügieenist , kus me katsume mingit enim kasutada pindasi , et me saame seal nakkuse kätte , et kui see laps katsub mingit sellist nii-öelda enim kasutada pinda , mis on nakkusohtlik , ütleme siis on COVID-19 viirusega nakatunud või noh , kaetud ja siis ta kannab seda edasi kellelegi , eks ole , nagu emale näiteks , kes on vanem , kes haigestub sellesse . et ma usun , et liiga vara on veel öelda , et kas see siis on niimoodi või ei ole niimoodi , kas ta kannab edasi või mitte . et ma ei julge siin väga spekuleerima hakata , kuna tegu on väga uue viirusega
ja see tõenduspõhisus ei ole veel täiesti läbiv . Et seda on vaja kindlasti süvitsi minna uurima . Ma kiirelt ühe täpsustuse küsiksin üle , et noh , nüüd kui varsti saab juba sportima minna , lapsed lähevad sportima , jalgpallurid , võrkpallurid , kas siis tuleks hoida lastest veidikene eemale , et rohkem kui 2 + 2 meetrit täita , et ütleme 5 meetri kaugusele , et kui nüüd need aerosolid ka ja et noh , et me ei ole kindlad , kas nad jagavad või mitte , et siis võõras inimene , kes pole nende perekonnaliige , hoiaks eemale . ma ei tahaks eraldi rõhutada lapsi kui nii-öelda nakkuskandjaid , vaid tervikuna inimesi , et inimene on see , kes levitab ikkagi viiruseid . ja sportides , kui me räägime , siis nagu välitingimustest , mida ma siis ka tänases nii-öelda sõnumis andsin edasi , et inimesed liiguvad väljas ja nad juba tegelevad sportimisega , et kuidas siis teha seda nii , et see oleks vähem nakkusohtlikum , siis teatud spordialadel , kus me tegeleme intensiivselt ja hingame rohkem intensiivselt , et siis see viiruse nii-öelda viiruse levik võib olla ka suurem kui tavapäraselt , et siis oleks mõistlik hoida rohkem kui 2 meetrit vahet , et see peab paika ka laste puhul , ka täiskasvanute puhul , et seal nagu suurt erisust ei ole . aga nagu ma ütlesin , laste puhul hetkel teadus ikkagi käib veel , kogu aeg tuleb uusi nii-öelda tahke sellele juurde , mida siis nii meie epidemioloogid kui ka tegelikult terve maailm uurib seda , et seda konsensust veel ei julge meie Terviseametis välja öelda , nii kui see tuleb , nii ka sellest teatame . aitäh kõigile ajakirjanikele , sellega on meie keskpäevane briefing lõppenud , olge terved .